akhirnya kita bisa bersatu di dalam pernikahan. Iya, Mas. Dan kita harus bersyukur sama Tuhan karena telah menyatukan kita di pernikahan. Dan aku janji sama kamu, aku akan menjadi istri yang baik dan soleha buat kamu. Makasih, cinta. Aku juga berjanji sama kamu kalau aku akan menjadi suami terbaik buat kamu. Aku akan selalu melindungi kamu dan menjaga kamu. Oh iya, ada sesuatu yang mau aku tunjukin ke kamu. Kenapa aku masih menyimpan bunga ini? Karena dan aku juga nggak tahu kenapa aku bisa menyelipkan bunga ini di buku puisi kamu. Mungkin karena intuisi aku bilang kalau kamu adalah cinta. Aku ungkapkan perasaanku, cintaku tak terukur dalam cinta. Aku sayang banget sama kamu. Aku juga sayang banget Mas sama kamu. Harus kulakukan untuk yakinkan hanya kaulah satu-satunya. Satu-satu. Karena hatiku mengatakan kamu yang paling mengerti di antara yang mengerti. Dan hidupku berharap padamu. Lewat lagu halo? Kak, Kak Revan! Gawat nih kakak! Erina, kamu kenapa? Aduh, kakak Erina gak apa-apa, tapi mama kak! Erina, mama kenapa Erina? Aduh Kak Revan, ini aja, ngomong aja langsung sama mama ya, biar jelas ya! Halo, Revan! Mama kecelakaan, Revan! Mama ditabrak sama Om Viko! Om Viko nabrak mama. Oh, Om Viko tega banget. Kok bisa nabrak mama? Keterlaluan Om Viko. Ya udah, Ma. Aku segera ke sana ya. Cepetan, Revan. Mas, aku ikut ya. Ya udah, kita siap-siap dulu ya. Mas,